Oi anak rajo, pitunang, pitunang, pitunduak batu, lagi ombak, lagi tanang, mandanga suaro aku. Suaro aku, suaro Nabi Daud, aia ilia taanti-anti, buruang tabang tatagun-tagun, ombak lalu tasumbek mati. Mandanga suaro aku. Suaro aku, suaro Nabi Daud. Daud Allah, Daud Muhammad, Daud Baginda Rasulullah. Barakaik kalimah la ilaha. Rozan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada tiga benteng orang yang beriman. Kata Nabi, ada tiga benteng orang yang beriman. Benteng ini apa? Benteng ini pagar. Benteng ini perisai. Jadi, yang benteng ko paga. Kato Nabi, ado tigo paga urang baiman, kato Nabi. Tigo ko andaknyo kito pacik arek ganggam taguah dulu, Pak. Ko kadang sibuk je mancari paga diri nan lain. Oi malaikat sisi bumi, oi malaikat sisi langik, turunlah engkau ka batang tubuah aku, panjago diri aku. Kok datang dari muko, tahan dek engkau Jibril sarato Allah, datang dari kanan, tahan dek engkau Jibril sarato Allah. Bamacam-macam jo dendangan ni. Ko iyo, kito pahami dulu yang tigo kato Nabi ko. Ah, ko nan benteng. Ah, tu ko pertama, pertama benteng orang beriman adalah masjid. Rumah-rumah Allah, tempat berubudiah kepada Allah, surau-surau, masjid-masjid itu adalah benteng orang beriman. Jadi, Pak, kito makmurkan masjid-masjid Allah, kito muliakan masjid-masjid Allah, rumah-rumah Allah, kito ramikan musajik-musajik. Ah, ko benteng awak. Tapi seandai musajik ndak rami lai bajamaah, umat Islam lah enggan berjamaah, itu tu tunggulah kehancuran nagari dan kehancuran negara. Baa takah tunggu, karano ditakutkan oleh kaum kafir itu adalah bersatunyo umat Islam. Baimpun takah ko tu yang dicamen dek orang kafir. Iyo tu mah. Iyo tu. Iyo. Ah, nama iyo an. Musajik ramian. Ramian musajik ko. Harus kito ramian musajik pandak. Jadi, yang dakwah iko ndak tugas angku sajo doh, ndak tugas ustaz sajo doh, ndak tugas buya sajo doh. Seluruh kito umat Nabi Muhammad, kito harus badakwah. Badakwah awak. Dakwah tu ajak urang ka musajik, ajak pangajian, ajak jo sumbayang ka musajik. Oi, Piak, oi, capeklah awak sumbayang ka musajik, Piak. Alah dulu je lah kau, den bisuak lah karajo den sadang banyak di kau mah. Ah, pai awak. Ndak buliah bosan-bosan doh. Bisuaknyo, ajak lo baliak. Bisuaknyo, ajak lo baliak. Takah tu andaknyo kito badakwah. Ya, jadi ramian masjid-masjid. Bao anak awak, cucu kito ka musajik. Bao ka surau, ka musajik. Apolagi acara-acara besar Islam, takah Maulid Nabi, Isra Mi'raj, takah bulan Ramadan. Bao tu cucu-cucu awak ka musajik, pai sumbayang tarawih gai. Ya, ongko nyo balari-lari ngko, mangaduah yo ngko. Inyo tu dek balari-lari di musajik, kan nyo dek sanangnyo mancaliak urang rami tu mah. Kok ka balari-lari cucu-cucu awak tu nan ketek-ketek tu, suruah ajo di lakang musajik. Dibuek lo safnyo di lakang tu, suruah ajo kok ka bagaluik-galuik di lakang tu. Jan diberangan mah. Kok diberangan putuih generasi nan ka mamakmurkan masjid. Dak ado amak-amak nan tuo-tuo ko sia nan ka marami masajik lai? Ha? Nan ketek-ketek tu mah. Kini ko dari keteknyo dak tadidik ka musajik ka surau. Kiro-kiro kok lah gaeknyo lai dikabul ka surau tu? Wallahu a'lam. Ndak ado nuansa itu iduik dalam ati, ya kan? Ah, tu. Jadi, bia tu, yang ketek-ketek, kok takah sumbayang tarawih tu, bia sajo ka musajik. Atau lari-lari je di lua, bia je. Jan diberangan, jan diusia dari musajik. Kok ka manegurnyo, rancak-rancak je. Kok indak diberang abihnyo, kau kalau meboh, kau nanti je kau ka musajik. Kok cengko anak tu namuah je ka musajik lai. Ado yang salagi ado jo mak tu, dia ndak ka musajik-musajik tu je. Kena berang taruih je dia ni. Ah, tu ndak buliah. Itu tu kato Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya, seandainyo di dalam masjid tidak terdengar lagi suara-suara anak kecil, maka tunggulah kebinasaan negeri tersebut. Nak bayo putuih naga generasi ko mah. Mah yo. Jadi, bawa anak-anak cucu-cucu kito tu untuak nuansa-nuansa Islam ko kenalan ni, bawa. Ado anak ketek tu bagaluik sumbayang, Pak, Mak, nyo bagaluik tu kan dek keteknyo nyo bagaluik. Dek a? Dek keteknyo tu, Mak, dek keteknyo mangko sanang nyo bagaluik-galuik nyo sumbayang, kan dek ketek. Ka dek a nyo tu, bia je lah. Pi kok ado nan gaek-gaek tu bagaluik sumbayang pas bulan puaso tu, ambuangan ka lauik. Nah, tu lah gaek bagaluik jo sumbayang lai kan parah kan itu. Ha, jadi, batunggu supayo generasi mak ndak putuih, Pak. Ini ka musajik surau, magrib, isya, subuah, ma lai nan ketek-ketek. Jarang lai, Pak. Ndak ado apak-apak nan bunyi-bunyi musajik tu lai, ah. Nan tuo-tuo ndak ado. Sia lai? Tinggalah surau, tinggalah musajik, generasi terputus. Maka dari itu, masjid itu adalah rumah Allah. Untuk Nabi membangun masjid pertama kali itu adalah membangun generasi untuk bermusyawarah, untuk pendidikan tentang keagamaan, dibangun dek Nabi musajik. Ya, itu tujuannyo. Ah, jadi, didik generasi. Kok ado nan mudo-mudo, didiknyo azan. Tampilan azan sakali-sakali. Kalau nan mudo-mudo, azan kan lasuah. Ya, nah, Mak? Kalau nan tuo-tuo je azan tu tabawo angok je, ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah babunyi masin siko tu. Tu bara-bareh sudah tanak dia, karano nan mudo-mudo ndak ado doh nan ka musajik doh lai. Pernah ambo tu, Mak, lah azan apak gaek ko, ah, kecek amak-amak tu. Lah azan urang, lah azan urang. Jadi urang lah sudah azan, batanyo je lah azan urang. Batua, suaro je 5 meter dari surau tu je tadanga. Ya, ah, jadi itu, ah, jadi generasi nan mudo-mudo, ibu bapak, do anak awak cucu awak, jadi bawa ka musajik. Ya, kalau nan mudo-mudo azan kan lasuah. Suaronyo masih lantang, semangatnyo masih rancak. Apo lai lo mambaco doa, doa pikunang Nabi Daud. "Ilahi in qabilta taubati wa ghafarta hubbati fa akrimni bil fahmi wal hifzi hatta ahfaza kunha minas sami'ati minal ilmi wal Qur'an. Ilahi akrimni bis sauti wan naghmah hatta anna man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbi wa in kana qasiyal qalb." Ruwazan. Atau nan baso awaknyo bagus. Ado lo nan baso awaknyo. Oi anak rajo pitunang, pitunang pitunduak batu, lagi ombak, lagi tanang, mandanga huruif suaro aku. Suaro aku, suaro Nabi Daud, aia ilia taanti-anti, buruang tabang tatagun-tagun, ombak lalu tasumbek mati. Mandanga huruif suaro aku. Suaro aku, suaro Nabi Daud. Daud Allah, Daud Muhammad, Daud baginda Rasulullah. Barakaik kalimah la ilaha. Rozan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kok takah tu, amak-amak tu sadang manggoreng lado, jadi rumah ditingga je. Awak ka musajik lai. Yo nah. Ah, tu jadi gunonyo masjid kito ramaikan, kito makmurkan untuk ubudiah kito kapado Allah, mendidik generasi ke generasi. Paham tak? "Innama ya'muru masajidallah," hanya sesungguhnya orang-orang yang memakmurkan masjid Allah, orang-orang beriman kepada Allah dan hari akhir. Iyo. Hei. Awak Iwan. Makmuran musajik. Ramian musajik. Makmuran musajik, ramian musajik. Seandainyo ndak talok di amak limo wakatu pai sumbayang ka surau, ka musajik ko, sakurang-kurangnyo bana, Mak, samati-mati angin, magrib, isya, subuah. Antan dek minantu awak, antan dek anak awak, antan dek cucu awak. Atau, jadi ko, kito memakmurkan masjid. Ko benteng orang beriman yang pertama adalah masjid. Yang kedua, apa benteng orang beriman? Adalah Al-Quran. Al-Quran adalah firman Allah, kalam-kalam Allah, 114 surek, 6666 ayat, 30 juz, manjadi pakaian bagi kito, ibu bapak, untuak iduik di ateh dunia ko. Baco tu Al-Quran. 6666 ayat, kito baco, kito amalkan. Ko, awak ko, Al-Quran ko, awak mambaco jo pandai Ngku. Ndak tahu makna arati do Ngku, lai dapek pahalo do Ngku. Jawabannyo lai. Satu huruf Al-Quran kito baco dalam keadaan suci berwudu, mendapatkan 10 pahala. Ko kadang ado lo tu sutat-sutatnyo, Pak, keceknyo, maco-maco Quran ko ndak tantu aratinyo, percuma jo maconyo. Tu makonyo mangadu mamak tu ka ambo. Ko, yo Ngku, kalau baco Quran ko ndak tantu aratinyo, percuma jo baconyo. Mato kato, ado lo ustadnyo nyabuik. Singgo, Pak, amak tu sampai kini ndak namuah maco-baco Quran tu. Nak ka punduang ustadnyo tu. Dek gara-gara muluik, ndak namuah urang maco Quran dah lai. Kalau amak-amak ko tu nyo mambaconyo lai. Iyo toh. Kalau pelajari bana, kadang dapek ujuang ilang pangka. Dapek pangka? Dah ujuang. Mamaco pandai ko. Seandainya kito mambaco sajo, dapek pahala yang besar karena kito sayang ke kalam-kalam Allah, ke firman-firman Allah. Kito cinta kepada Al-Quran, kito mendapatkan pahala yang sangat besar. Walaupun kito mambaco je. Jadi, sakurang-kurangnyo ibu-ibu, sakali saumua iduik, tamaik dek kito mambaco Al-Quran ko. Sakali saumua iduik mah, tamaik andaknyo mambaconyo, katam awak andaknyo. Ko kadang lah putiah uban di kapalo, andaknyo tamaik maco Quran tu. Tapi ndak mamak siko doh. Mamak yang di Manado tu, ha. Ko nan rajin-rajin baco Quran, dia sadolah. Ya toh, sudah awak mugarik manjalang wakatu Isya, awak baco Quran. Kalalok awak di rumah awak kalalok, ya toh, awak baco Quran, ambiak uduak baco Quran tu lalok lai. Kan rancak toh? Rancak. Jadi sakurang-kurangnyo baco Quran tu bangku saayat sahari, sakurang-kurangnyo. Saayat. Jadi amak-amak, punyo andaknyo Al-Quran awak khusus di rumah. Ma nan agak-agak kurang-kurang minus matonyo, bali nan gadang. Tabalian ka anak awak, ka cucu awak nan gadang tu. Ah, buka tu, baco. Baco saayat sahari paliang kurang. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Lah panek den mah, gitu kan. Ah, tandoan. Wak tandoan dulu. Ah, bisuak sambuang baliak. Sambuang. Bisuaknyo sambuang baliak. Sampai tamat andaknyo, Mak, sakurang-kurang sakali saumua iduik tamat. Al-Quran akan bisa manjadi hujah di hadapan Allah isuak apabilo kito lah mati. Manjadi hujah, manjadi syafaat bagi kito Al-Quran tu. Bagi orang yang cinta dengan Al-Quran. Nah, tu, mangkonyo, tamaik andaknyo baco Quran. Sudah tu lah kito baco, kito pahami. Kito danga pangajian, apo panjalasan dari ayat-ayat Allah, apo pesan-pesan dari Al-Quran. Banyak pesan dari Al-Quran. Salah satunyo adolah, jangan kito mamakan-makan yang haram. Tu salah satu. Jan mamakan-makan yang haram. Baa takai tunggu. Seandainyo kito masih selalu mamakan-makan yang haram, akan payah awak berubudiah ka Tuhan tu. Payah manyambah Tuhan tu. Sedangkan dari Rumbai ka Pariaman jalan tabantang 3 kilo. Kok lai pandai, Pak, mancari Tuhan, alun dikako alah taraso. Dima terhalangnyo? Karano ado nan kasa di diri, karano ado nan kumuah di diri. Allah zat yang maha bersih, tidak akan bercampur, tidak akan bertemu dengan yang kumuah. Tu mangkonyo, indak makan-makan yang haram. Makan yang haram. Alhamdulillah, mah, awak yang haram-haram mutlak ndak ado doh lai. Ndak ado yang haram-haram mutlak doh lai. Ado juo amak-amak di siko nan mambuek pangai ula? Ndak ado. Randang manci? Ado mambuek? Gulai kapalo baruak? Ha, ndak lauak dek yo. Gulai kapalo baruak ado buek? Ndak, batua ndak babuek? Haram. Awak tahu haram? Haram masak makan ula, masak makan banci. Haram. Lah tahu awak, ndak ado awak mambuek-buek itu doh lai, Bapak. Lah tainda awak dari yang haram-haram nan jaleh tu, lah tainda. Dima banyak awak kanai? Yaitu di sabab. Di ma, Mak? Di sabab kito ko banyak kanai yo lai, Mak. Ah, contohnyo ko, daun kunyik tu pado dasarnyo halal atau haram? Halal. Tapi dek sabab bacilok, jadi haramnyo. Kadang pulang sumbayang lah gitu. Ambiaknyo tu kunyik urang cik gulai pulang sumbayang. Haram tu jadinyo. Gulai nan awak buek tu haram. Jadi, baa caronyo ko supayo halal? Ha, yo tu. Baa caronyo? Ha, mintak karilaan dulu. Tu supayo halal. Piak mintak den dulu kunyik kau salai, piak yo den ka mangulai, ya. Eh, salai tu kau mintak-mintak lah tu, ambiak je lah. Barambiak. Ambiak duo je. Berarti halal ciek, haram ciek. Haram ciek. Manjadi darah dagiang juo di batang tubuah. Ye, jadi kau mintak ciek, ciek. Mintak duo. Ha, mintak, andak, anu, mintak daun kunyik sacukuiknyo yo. Ha, ambiaklah. Yo tu. Yo mintak ciek, mintak ciek, ambiak tigo. Ndak mintak daun kunyik, yo. Ambiak sacukuiknyo. Tapi jan ambiak jo rumpun-rumpunnyo, berang lah urang. Ha, tu. Ke akadnyo tu, kalau tibo di anu, kajian fikih tu akadnyo harus jaleh. Ha, tu. Kalau batanyo liak. Kalau kito di siko ka pasa, pai ka pasa. Yo nak? Pai awak ka pasa, diagiah dek suami awak pitih. Diagiah pitih, lanjo 300. Kironyo ndak ado angin, ndak ado ujan, diagiahnyo 1 juta. Yo toh? Aniang sajo batanyoan. Ah, batanyoan. Dari ma Uda dapek pitih sabanyak ko, Da? Karajo Uda ka paraknyo, maojeknyo. Kok dari yang haram diagiah awak pitih, anak bini usah liak, bialah Uda surang. Dia takah tu, ah. Hai, ha, nyo takah tu. Kironyo keceknyo, anu je lah kau. Alhamdulillah, nomor nan ampek angko tu kalua. Kalua nomor ampek angko tu, Da. Iyo, tadi malam awak mimpi lo mah, Da, cik. Bamimpi lo, kato lo mimpi ka laki, eh. Baiyo-iyo laki bini masang BT, ya, urang. Haram indak? Ha? Haram. Manjadi darah dagiang di batang tubuah. Baa kito ka marasoan Tuhan? Sedangkan yang haram-haram masih kito konsumsi, mamakannyo. Kini ko takah contoh ka Pak-pak batanyo. Takah Pak-pak teh talua, pado dasarnyo halal atau haram? Ha? Halal, iyo halal, Pak. Teh talua tu halal haram tu? Halal. Tapi dek sabab sia kalah baiak, manjadi haramnyo dek sabab kalah baiak. Jadi, iko andaknyo kito manjago yang dikatokan Allah, yang haram-haram jan kito makan. Ya, kato Nabi, "Ma nabata minal haram, fannaru aula biha." Apa-apa saja yang tumbuh dari yang haram, neraka yang layak untuk urang tu, kato Nabi. Jadi kok telanjur, Bang, kok telanjur kito minta ampun, Bang. Ya. Astaghfirullahalazim min kulli dzanbil azim wa min kulli ma'siyatin shaghiran au kabiran, zahiran au batinan, qaulan wa fi'lan, amdan wa khata'an, sirran wa jahran wa alaniyatan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahim Mukminin. Lihat ya. Hai. Guru-guru sisuak nan mambawa takah tu. Kini ndak ado lah mambawa takah. Ya nak, dulu sudah subuh, apa macam-macam zikir. Kalau kini, nah, siko lai. Alhamdulillah. Ya tu. Ha, tu. Jadi, kalau yang terlanjur minta maaf, ampun kepada Allah, Allah Maha Pengampun. Nah, sudah tu pasan-pasan dalam Al-Quran itu, yaitu apa pasan? Hormati urang tuo. Hormati urang tuo. Kini banyak orang mencari sorga, sorga, sorga. Pergi haji, pergi umroh berkali-kali, menghadiri majelis zikir ini, menghadiri majelis salawat ini, menghadiri majelis ini, majelis itu. Tetapi orang tuanya diterlantarkan, orang tuanya disakiti, hati orang tua yang tersakiti, haram bagi seorang anak mencium harumnya sorga. Baun sarugo jo ndak buliah dek Tuhan, apolagi lo masuak jo. Sedangkan ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtul walidain. Ridha Allah terletak pada ridha orang tua, murka Allah terletak pada murka orang tua. Oh, banyak kini, Ibu Bapak. Pernah ambo bajalan-jalan ka Pati Jompo, Pak. Ambo tanyo ma amak-amak di sinan tu, ambo tanyo sukunyo, basuku sadolah. Sadiah ati awak, urang Minang nan banyak mambuang induaknyo. Iko adalah tando-tando daripado akhir zaman. Apabilo ati urang tuo taibo dek anaknyo, tasingguang ati urang tuo, malawan kapado urang tuonyo, itu tu aras menggelegar, aras manggagar. Apabilo terlontar kato-kato yang anu dari induaknyo, bisa jadi langsung terkabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kato Habib Umar bin Hafiz, "Jadikan orang tuamu raja, maka rezekimu akan seperti rezekinya para raja." Ko nan ibo ati induak kini, ibo ati ayah. Digadangan anak, ma, taniaik dek awak, kok bisa ka pambimbiang badan kok lah tu? Tu. Kok lai bisa panompang badan kok lah tu? Tu. Kan sakato, Pak. Kito gadangan anak, Pak, kok lai bisa panyapuik awak tarambau di parak kok di sawah. Tetapi dapek anak nan durako, ko taibo ati urang tuo. Bagaimano nilai-nilai amal yang kito buek, sedangkan ridho urang tuo kito ndak dapek? Sedangkan yang membesarkan kito pado syariatnyo, pado adatnyo adalah orang tuo kito. Banyak taibo ati urang tuo kini, bapak-bapak. Seandainyo lah balaki, lah babini, anak laki-lakinyo, induaknyo ndak dicaliak-caliak lai doh, Pak. Ibo ndak ati urang tuo? Ibo ati urang tuo. Urang tuo itu apabilo anaknyo manikah, itu tu ati induak, itu tu taibo tu. Lah bapisah anak jo awak, tu yang ditakuik ati. Iyo ndak? Ko ditakuik ati. Ko lah babini, lah sibuk jo bini rancak je lai. Induak ndak dicaliak-caliak. Dek induak tu kadang ndak pitih banyak awak paralu dinyo tu. Dicaliak sajo gak sakali saminggu, Pak, sanang ati tu, Pak. Ditanyo je kabanyo, Mak, lah sanang ati induak tu, Mak. Iyo ndak? Tu induak tu, ndak pitih banyak je paralu dinyo tu. Kini ko, dek suami, dek anak laki-lakinyo, tingga di tampek bininyo. Induak lah tuo tu tingga dakek anak padusinyo. Tingga di rumah anak padusi. Kironyo muncuang anak padusi ko tajam lo ka induak. Iko, ibo ati urang tuo kama lah ka pai. Bahkan ado surang induak tu labiah sanang iyo di panti jompo daripado rumah anaknyo. Nauzubillah min zalik. Kenapa? Karano tajamnyo muluik anaknyo kapado urang tuonyo nan lah tua, nan lah renta. Jadi, ka urang tuo tu, ibu bapak, kito harus santun, apolagi inyo lah tuo itu. Makin urang tuo, makin inyo tuo, makin banyak keberkahan dalam dirinyo. Seandainyo urang tuo kito lah maninggal, ndak ado doh malaikat khusus yang akan mendoakan kehidupan kito. Jadi, salagi ado jo urang tuo, ado malaikat khusus yang mendoakan keberkahan hidup awak. Ah, ko yang harus kito liek, yang harus kito jago-jago. Ado keberkahan dalam hidup. Kadang-kadang suami istri rasaki payah dalam rumah tanggo, caliak baa hubungan awak jo urang tuo awak, baa hubungan suami awak jo urang tuonyo, elok atau indak? Kadang-kadang lai ado dapek rasaki ka rumah tanggo tu, bacakak aja taruih. Baheboh jo taruih. Caliak, ado ndak rusak hubungan kito dengan urang tuo, atau hubungan suami kito dengan urang tuonyo? Ah, ko. Jadi itu nan banyak taibo ati urang tuo kini. Iyo ndak, Mak? Digadangan anak nyamuak saikua bahalauan tu. Katiko ketek dibawoknyo sakolah, katiko lah gaek awak dibimbiang lo, tapi ka panti jompo diantanyo. Ndak ado nan sudi mangasuah awak doh lai. Balapan anak, balimo anak, ko lah gaek awak mah, diopor-opornyo dek anak. Kasuah lah diangkatnyo sayang ka amak. Kasuah lah dek kau amak, karajo den banyak. Ndak taruih dek den amak doh, ko pitih bela dikirim, tapi ndak taruih dek den doh. Nauzubillah min zalik. Padahal dari ketek baliau lah dikasuah. Sadang baisi jo di dalam tu lah mulai sakik. Itu urang tuo. Lah mulai induak ko marasokan mual, sampai baliau 9 bulan tu manungguannyo. Walaupun sakik, tapi ati sanang manungguan anak, kadang-kadang. Kini banyak mah, kalau anak ketek wak kasuah anak wak, itu wak barok anak ko gadang, yo ndak? Anak gadang sukses kan takah ko barok. Tapi banyak urang kini nyo lai dikasuah induaknyo, piak nan tungguannyo, supayo induak capek mati nan tungguannyo. Beda mah. Ndak supayo induak sehat tu. Ha, alah ndak lamo lai lah. Ha, ko banyak taibo ati urang tuo, akan ndak ado keberkahan daripado amal-amal. Barakali na kito pai haji, barakali na kito pai umroh, sandai urang tuo kito, kito telantarkan, indak ado arti seluruhnyo, karano kito menelantarkan urang tuo kito. Jadi, kalau urang tuo ko mah, ibu bapak, kan ati acok baibo. Iyo ndak? Iyo ati acok baibo. Agak takareh anak mangecek saketek ati ibo tu kalau lah tuo tu. Indak disaponyo di anak ati ibo yo. Ya tu. Agak manyaringih anak saketek ati ibo jo ati. Tu kalau lah tuo. Ndak tibo pakirinan anak dari rantau. Hati ko. Tu kalau lah tuo tu. Ah, tu malang kalau lah tuo, Piak, ado dendang mah. Sajaknyo badan kini lah tuo, tinggi rasonyo pandakian. Ati di dalam acok paibo, mangana untuang parasaian ko mah nak oi. Mato lah kabua kok tulang kini lah lamah, bajalan jauah nan indak badayo lai. Jangek lah kandua kok tagak kini lah guyah, tungkek sabatang dibaok patang jo pagi. Kok lai baranak, untuang ado nan mambaleh guno, mujua lai ado urang nan mambari makan. Tapi kok nyampang dapek anak nan durako, nasib ka sia onde nak ka dikadukan. Awak manangih ajo nak. Tambuah nak. Sajak mudo iduik diseso parasaian, alun lai ado onde nak mancubo sanang. Ama ibadaik acok pulo talalaikan, baitu bana onde nak badan nan malang. Panyakik tuo kini lah mulai taraso, salero patah, makanan tak lamak lai. Manunggu mauik iyo akan ka mambao, baalah nasib onde nak di akiraik nanti. Ha, tu kalau tu. Dek mangasuah anak dulu tingga ibadaik, mancarian anak napakah, Pak, tingga di awak sumbayang tu, kan. Baa anak ka sanang. Baa sakolah anak urang, anak awak sakolah lo ndak? Basipeda anak urang, baa lo di awak anak awak tu nak basipeda. Takah tu lah urang tuo. Tetapi dapek anak durako, yo taibo ati. Taibo ati. Jadi, baa awak ka induak awak mah, anak awak akan Allah buek lo takah itu ka awak. Jahek awak ka induak awak, ado salah surang anak awak akan jahek lo kapado kito. Sebab hukuman bagi orang yang mendurhakai orang tuonyo akan dihukum dek Allah dulu di dunia, sabalun beko dihukum di akhirat. Jadi, ko hukumnyo barantai. Di dalam kitab Mukhtarul Hadis diterangkan begitu. Bagi orang yang mendurhakakan orang tuonyo, maibokan ati orang tuonyo, sabalunnyo mati nyo akan dibuek lo takah itu dek Tuhan. Nah, jadi bagi yang masih ado urang tuonyo, muliakanlah urang tuo. Untuang kito bagi anak kito, kito akan dimuliakan tu. Bagi yang lah maningga urang tuonyo, yang bisa kito kirim doa dan tahlil. Ko pesan-pesan daripado Al-Quran. Jadi, pertamo, benteng urang bariman masjid, kaduo, Al-Quran, katigo adalah zikir. Apo? Zikir. Zikir adalah benteng orang beriman. Seluruh amal ibadat isinya adalah zikir. Perbanyak berzikir, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Pabanyak bazikir. Dak baa gai doh, Pak, zikir tu bajaharan katiko kito salat jamaah, dak baa gai. Subhanallah, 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 subhanallah. Dak baa gai doh. Supayo nampak syiar Islam tu. Supayo nampak syiar Islam. Dak bagai gai doh. Ya, kok di rumah awak sir, lo nyo ado zikir ko sir, ado jahar. Katiko berjemaah, bagaimana lo berjemaah? Katiko surangnyo, baa lo surangnyo. Nah, jadi labiah afdol atau rancak. Kok indak zikir jaharnyo katiko tibo gampo je baru takana jahar zikir. Tibo gampo tu, "La ilaha illallah," je kan. Allahu Akbar, baru jahar zikir. Ah, katiko sudah sumbayang, ano-ano je yang. Tapi katiko digoyak ni Tuhan, ah, baru. Jadi amuahnyo gampo je taruih. Jadi, kok ado urang-urang zikir jahar, dijaharkannyo, dikaluakan suaro basamo-samo, ndak baa doh, rancak. Ya, jadi yang kito ndak buliah main salah menyalahkan, sesat Menyesatkan. Kok ado urang yang diam-diam je bangku, mungkin nyo tasasak pulang. Mungkin tasasak pulang, atau tasasak paruik lapa, atau tasasak cirik. Nyo beda macam-macam tasasak, tapi ndak buliah kito main salah manyalahan. Urang yang zikir sir, nyo katon urang yang zikir bajahar basamo-samo tu sasek. Ndak buliah tu lah. Urang yang zikir jahar, nyo katoan lah, urang yang bazikir sir tu, nyo pamaleh bazikir. Ndak tahu doh, kadang-kadang tu karajonyo di lua yang anu, ndak tahu. Yang pantiang, kito ndak buliah saling menyesatkan dan saling menyalahkan, betul? Kini urang kan banyak menyalahkan. Urang bakunuik jo ndak bakunuik ndak bacakak. Ya tu, urang bakunuik, jo nan bakunuik, jo indak bakunuik, bacakak emang. A nan galak urang emang. Urang ndak sumbayang galak. Nyo tu samo-samo sumbayang bacakak. Urang ndak sumbayang. Jadi, seluruhnyo tu ado ilmunyo, ado mazhabnyo, ado pemahaman-pemahamannyo. Yang penting, itu tidak boleh saling menyalahkan. Ako zikir. Jadi, zikir ko, penghulu zikir tu adalah la ilaha, itu penghulu daripada zikir. La ilaha illallah tu penghulu daripado zikir. Kok dapek kito, ibu bapak, mati dalam mambaco la ilaha, dalam tu kito mati ndak? Sebab jo kalimah tu kito tibo ka muko bumi, Pak, jo kalimah tu lo andaknyo pulang kapado Allah. Jadi, Pak, sabalun kito tu, acok baconyo dulu, pasiak lidah. Pasiak lidah mambaco, tasadiak di dalam ati. Ya toh? Banyak baconyo dulu. Sudah tu dalami, kaji jo guru-guru, isi la ilaha illallah. Nyo ado isi tu, Pak. Baa tu urang mangeliang takah tu mambaconyo guru-guru kito tu. La ilaha illallah. Ado isinyo dalam pengajian-pengajian tasawuf. Ya, ado isinyo. Jadi, kito baco la ilaha illallah sabanyak-banyaknyo, kito cari guru, kito pahami a makna la ilaha illallah itu. Ko kajian-kajian tasawuf, kito cari gurunyo. Ya, cari guru-guru dalam nagari awak. Yang ado kajian-kajian tasawuf atau kajian-kajian tarekat. Dak ado ge urang gilo dek ngaji tarekat tu, Pak. Urang nak ngaji tarekat tu nan gilo. Gilo dunia aja taruih. Sia tarekat Syatari, silsilah ka ateh tibo kapado Ali bin Abi Thalib. Siapo di tarekat Naqsyabandi, silsilah ka ateh tibo kapado sahabat Nabi Abu Bakar As-Siddiq. Siapo yang di dalam tarekat Saman, tarik silsilah ka ateh tibo kapado Umar bin Khattab. Siapo tarekat Salzili, tarik silsilah ka ateh tibo kapado sahabat Nabi, yaitu Utsman bin Affan. Ado turun-turunan pengajian itu seluruhnyo. Jadi itu zikir. Jan sampai kito mambaco la ilah tangguang banyak, ado la ilaha illallah. Tapi isinyo ndak tahu. Ado kisah lah. Pengen mak nanga? Alah takantuak. Yo bana lah ko. Ado ustad. Ustad ko nyo punyo buruang. Mah tu galak mak buruang beo. Langsung galak je langsung. Ustad tu punyo buruang beo. Mak galak langsung je, urang tu salasai dah lai. Ustad tu nyo punyo buruang beo. Punyo buruang beo mah, tiok ari nyo didiknyo buruang ko mambaco la ilaha illallah. Beo mambaco la ilaha illallah. Pandai beo ko mambaco la ilaha illallah. Diaja dek ustad ko buek beo ko mambaco la ilaha illallah. Bisa. Payuak ka rumah ustad tu, "Assalamualaikum, Ustad." Beo ko nan manjawek, "La ilaha illallah." Santiang nyo mambaco la ilaha illallah. Sudah tu, agak takareh juo gas Honda awak di rumah ustad ko. Mang, takajuik beo ko. "La ilaha illallah." Sahinggo banyak lo baco la ilaha illallah dek buruang beo ko daripado ustad nan maaja ko lai. Nah, tu. Kan ado lo awak yang takah tu, kan la ilaha illallah sadolah je. Ya tu. Kan ado lo awak yang banyak je maco la ilaha illallah. Mo takah beo tadi. Jauah nan bajalan, la ilaha illallah. Tinggi pandakian, la ilaha illallah. Barek nan baban, La ilaha illallah. Ya tu. Bahkan ado lo lagu, La ilaha. Oh, yo sambuang lo, awak sambuang lo. La ilaha illallah nyo. Pi arati la ilaha illallah ndak tantu, paham la ilaha illallah ndak tantu. Ah, ko beo tadi ko. Jadi katiko ustad ko magiah makan beo tu, kironyo kuciang maloncek dari lakangnyo, tangkoknyo beo ko, Mak. Tak! Tapek digigiknyo di siko ko, mangaretek pas mati tu. Ah, dibaconyo, keo, keo, keo. Mati. Tacangang ustad tadi, Pak. Wakatu iduiknyo batua la ilaha illallah jo baconyo. Pas matinyo batua keok nan takana. Ya tu. Tamanuang ustad kanyo. Sapasiah-pasiahnyo baco la ilaha illallah. Sabanyaknyo mambaco la ilaha illallah, pas mati batua keok nan dibaco dek beo ko, ah. Ah, sababnyo karano beo hanyo bisa mambaco la ilaha. Ndak saketek alah je beo ko amuah mangaji ka guru doa makna la ilaha illallah. Ah, tu. Ako yang pangulu zikir ko, ado isinyo di dalam. Jadi, kalau kito kaji agak saketek lai ndak, ah? Ha? Ah, takuik awak ko mati ko takah beo lo, ko keok lo tabaco. Ya, jadi la ilaha illallah ko adalah pangulu zikir. Penghulu zikir. Iko pangulunyo sagalo zikir, la ilaha illallah. Seandainyo kulimah iko dilatakkan di laut, air laut akan karing. Seandainyo kulimah iko dilatakkan di gunung, gunung akan hancur. Saking besarnyo kehebatan, keberkahan la ilaha illallah. Jadi, kulimah iko tabagi ampek. Partamo, la ilaha illa Allah. La kulimah syariat, ilaha kulimah tarikat, illa kulimah hakikat, Allah kulimah ma'rifat. Ampek onggok e, Mak, yang sabotong kalimah tu. Ampek, sabagaimano asa tubuah nan kasa ampek tu. Asa tubuah nan kasa. Api, aia, angin, tanah. Api, aia, angin, tanah, ado kalakuan di dalam sumbayang. Kalakuan dalam sumbayang pun ampek. Tagak, rukuak, duduak, sujuik, ampek. Jadi, ado ampek hikmah di dalam yang ampek ko, isi, ado. Sahabat yang terkemuka ampek lo, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Malaikat yang tanamo ampek lo, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Sagalo ampek. Adaik di Minangkabau, ampek lo, adaik istiadaik, adaik nan taradaik, adaik nan sabana adaik, adaik nan diadaikkan. Kato di Minangkabau, ampek lo, kato mandata, kato mandaki, kato malereang, kato manurun. Kok sakik-sakik saketek awak, ampek lo ubeknyo nyo. Atau ko, cikupai, cikarau, citawa, cidingin. Kok sakik-sakik saketek kan ampek tu lo ubeknyo tu. Jadi, isi yang kulimah kongko. Pertamo, la. Fi'il di Allah tubuah nan kasa tibo di awak jatuah ka kulimah la. Asma di Allah tubuah nan batin tibo di awak jatuah di kulimah ilaha. Sifat Allah nyawa tibo di awak jatuah di kulimah illa. Zat Allah itu tu rahasio tibo di awak jatuah di kulimah Allah. Baru Allahu siri wa ana siruhu. Allah rahasia aku, aku rahasia Allah. Baru katakanlah Muhammad, "Qul huwallahu ahad." Allah itu ahad, tidak berbilang. Jadi, untuk pahamnyo tentang iko ko, tantu kito cari guru-guru yang mengantarkan pemahaman-pemahaman tasawuf untuk jalan kepada Allah Subhanahu wa Taala, sebenar-benarnya mengesakan Allah Subhanahu wa Taala, la ilaha illallah. Tidak ada segala sesuatu pun kecuali hanya Allah semata-mata. Nah, itu isinyo zikir la ilaha illallah. Jadi, cari-cari kaji ka guru, mintak patalian kapado guru, supayo baa kito mangkaji antaro hubungan kito jo Tuhan, awak sia, Tuhan sia, baa awak jo Tuhan ko. Jadi, itu kaji ka dipakai iduik, ka ditompang mati. Banyak urang pas mati, rumah nampak, jalan ndak tahu. Ah, di siko sadiah awak. Siapo yang tangga keimanannyo, tangga tauhidnyo kapado Allah katiko mati, indak akan dibangkik di dalam narako. Jadi, mungkin itu yang dapek ambo sampaikan. Untuang-untuang bermanfaat bagi ambo dan ibu bapak jamaah seluruhnyo yang dirahmati oleh Allah. Apo penting orang beriman? Pertama, masjid. Kedua, Al-Quran. Ketiga, zikir. Ramaikan masjid, membaca Al-Quran sekurang satu ayat satu hari, dan setelah itu perbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu yang dapek ambo sampaikan, talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, lidah kiak indak batulang, kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kalau gawa mintak ditimbang, kalau doso ampun nan labiah. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sitawa. Walaupun tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Merpati batalua ijau, tibo di lantai pacah balah. Luko ati bukan dek pisau, antah dek galatiak ujuang lidah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangaleh pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang untuak diamalkan. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek gadiangnyo. Manusia ko banyak tadorong dek hebat santiang, kayo rancak sarato pandai. Kok tajadi nan bagian, ambo minta maaf. Lai bamaafan ambo?